Tata, diži se, idemo. Moramo pomoći slonovima. Vidi ovo. Beba, imamo bebu! Imamo bebu! Što je ovo? Ni mama ga ne bi prepoznala. Ali gospodine, mnoge od nas misle da ste zgodni. Ja sam mislio na slona. Ti moraš do sutra navečer ovo riješiti. Ja? Neka te uši nestanu. Ne gledajte mene. Hej, mali Dumbo. Dobrodošao u cirkus. Ovdje smo svi obitelj, bez obzira na sve. Iz mašte Tima Burtona. Imaš nešto vrlo vrijedno. Imaš čudo. Imaš čaroliju. Pridruži mi se. Zajedno ćemo letjeti na krilima tog slona. 2019. Omiljena priča Ti si čudo od slona, Dumbo. vodi nas u nove visine. Ajmo sad, mali. To je to. Kao na probi. Ali sa svjetlom, glazbom, vatrom i publikom. Možeš ti to. Leti, Dumbo. Leti. Disneyev Dumbo 2019.